Tipralen Chungnango Tipralen Chungnayo Tipralen Chungnango 4 tarik ni loko kotum Panda nai sini Tipralen no toigoi jeng aro jaga soba khlai jangnai o soba go sini sara Tripura ni brirok tini IWFT ni joto division ni ungthung je onchol ni ungthung joto dopha jati joto no oro jaga kaham ke jeng jati dopha ni bangai jeng joto rally khaimang jaga go phaigani ungthung haihni jeng tini sakai munargo tini president ungai joto no sani musugo tini je division no IWFT jara tongnai rok oroni president secretary joto সংগঠননি ungthung tei janjata ko Bwkhak joto Tipralen no hanjaknai borok joto phaigei jesuk samung tak samungni jorago samung no samung hoyagei jeng tini thangjagani nangmani ba tei political ni issue no toigei jeng tini Tipralen alada rajyo jeng diman khaitnigo jeng oro jaga joto subasuk mangani bangai subasuk phaigani bangai ang tini koini nargo tei jeng sini tini borok kom ungkha samungni jorago bwskango kaham ke phaimagani bangai sini brirok tini phaimai aro joto no phaigani ungthung tei omno logoi sini sara Tripurani ani jati tei takhu Bwkhak joto no wansogoi joto no sini thangjagani sini sobano joto no hakopur baike tini ungklogo suba phaigani ungthung phaigani ang koino nargo ambai 4 tarik no rally bojagang na Khumulwngo sini Khumulwngo nai jomayat IWFT joto sakasio